Чӑваш Енри офтальмологсем Святослав Федоров академик ячӗллӗ куҫ микрохирургийӗ пӗрлешӗве пуҫтарӑнчӗҫ. Тухтӑрсем сиплеври ҫӗнӗ технологисене сӳтсе яврӗҫ, Раҫҫейри «Белая трость» организацин ертӳҫипе Олег Колпащиковпа тӗл пулчӗҫ. Япӑх куракансене сиплес ӗҫре мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пур? Сусӑрсен пурнӑҫне епле майпа ҫӑмӑллатма пулать? Ҫак тата ытти ыйтусене республикӑри офтальмологсем сӳтсе яврӗҫ. Тухтӑрсем ҫакӑн пек тӗлпулусем, тӗрлӗ мастер-класс тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Кашни уйӑхрах пирӗн кунта конференцисем пулаҫҫӗ. Кунта нумай ыйтусене эпир тата татса паратпӑр. Куҫ тухтӑрсене, республикӑран килнӗ куҫ тухтӑрсене лекцисем вулатпӑр, ӑнлантаратпӑр, мӗнле ҫӗнӗ технологисем пур, эпир мӗнле лечить тӑватпӑр хамӑр пациентсене. Пациентсем валли кунта хӑтлӑ майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Больницӑра хальхи ҫӗнӗ хатӗрсене вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑ ыраттармасӑрах йывӑр чирсене те сиплеме май парать. Паллах, тухтӑрсемшӗн тӗп вырӑнта пахалӑх. Сӑмахран, вот ҫынна тӗрлӗ меслетсемпе сипленӗ хыҫҫӑн, операцисем тунӑ хыҫҫӑн, очки или линза подбирать тунӑ хыҫҫӑн та эпир лайӑх курма пулӑшаймарӑмӑр пулсан, вӗсене эпир ҫак электронный лупӑсене, хатӗрсене кӑтартма пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен пурнӑҫӗнче кӗнеке вулама, хаҫат-журнал вулама е телевизор курма, инҫетрине курма пулӑшаҫҫӗ. «Белая трость» социаллӑ юхӑм ертӳҫи Олег Колпащиков тухтӑрсем валли мастер-класс ирттерчӗ. Вӑл хӑй те сусӑр пулнӑ май куҫ курманнисен нушине лайӑх ӑнланать. Пациентсене хапӑл туса йышӑнни, вӗсемпе кӑмӑлтан калаҫни те сиплес ӗҫе пысӑк витӗм кӳрет, палӑртрӗ Олег Борисович. Ку юхӑм ҫичӗ ҫул каялла Екатеринбург хулинче йӗркеленнӗ. Малтанах ӑна сусӑрсене пулӑшас тесе пуҫарнӑ. Халӗ вара инвалидсем хӑйсем мастер-классем ирттереҫҫӗ, тӗрлӗ социаллӑ проект тата спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫапла майпа куҫ курманнисем хӑйсене ыттисемпе тан туйма тата тулли пурнӑҫпа пурӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.